Ndabahaye mwiriwe mwese canke mwaramutse bivanye naho burumwe aherereye banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri imbonesha kure mwe rugende bakiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano politique ubanye n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Turi ku muyingamo wo kuri uyu munsi wa gatanu w'indwi ni kwigenekerezo rya 2026 kwezi kw'icenda 2025 aho tugiye kurebera hamwe ibiriko biragenda vyibonekeza mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ku murongo wa telefoni turi kumwe n'umutamu wikurikiranira hafi aho tugiye kurebera hamwe ibikomeje kugenda vyibonekeza. Mutama wongeye kwirirwa neza? Mwongeye kwirirwa neza murakugana Amakuru. Yego twiriwe neza Mutama, tugiye kurabira hamwe biriko biragenda vyibonekeza by'umwihariko ku ngingo zikomakomeye zirabana n'umutekano. Uraza kutubwira ko bizifashe gute Mutama? Kare ubwire byongeye kuba cyane imirwano y'akazi kandi yahinduye isura ku rwego rudasanzwe rurenze uburyo wakwiyumvisha. Turaza kandi mu buryo bwiramvuye kubabwira ibiriko biragenda biba imirwano ikomeye ikomeje kubera muri territoire ya Walikale ndetse n'abasirikare benshi bamaze koherezwa na M23 muri Rubero. Ibi rero bizo kongera abasirikare n'ibikoresho muri Rubero biri gukorwa n'intare za Sarambwe byatumye abaturage bamwe batangira kuzingutwa abo bakaba bari guhunga ku mpavu zuko bafite ubwoba ko imirwano ikomeye ishobora kuza kuba. Ni mu gihe kandi abari mu gisagara cya Butembo benshi mu bagwiza tunga batangiye kuba bakuramo akabo karenge bagahunga bitewe n'amakuru akomeye bamenye ko M23 ishaka kugaba ibitero byo gufata uyu mujyi. Ni mu gihe ariko inzego z'umutekano za leta ya Kinshasa zo zikomeje gukora ibishoboka byose kugira ngo zisubize inyuma uwo ari we wese ushaka guhungabanya umutekano. Turaza rero kandi kubabwira abanywanyi bijyanye na appui logistique biri kugaragara mu bice Ni ibice bitandukanye byiganjemo imisozi y'ahantu Warungu ndetse na Fizi n'abanyamakuru. Turaza kandi kubabwira operation ya Pomoji cyangwa se operation conjointe iri kwirahuza Fdnb na FARDC mu bice biri muri Mwenga aho birangiye gute? Ibintu kuzambanitse kandi bikomeye cyane ku mpande zose. Turababwira kandi uwanja wa mapigano ya Mirimani, turebe ibijyanye na Théâtre Montagne aho rero bitangazwa ko vita vya Mirima hari imirwano ikomeye mu misozi. Turaza kubabwira ibiriko biragenda biba, turaza kandi kurebera hamwe ibikomeje kugenda bigaragara aho bivugwa ko hari harakati za kimakati bijyanye na mouvement tactique. Turaza kuzinjiramo tubabwira ibikomeje kugenda bigaragara. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na rasisi kuwisha cyangwa se munition épicée bikaba rero byifashe gute? Nukuvuga ngo ku mpande zose biragaragara yuko bari gukora ibidasanzwe ku nzego nyinshi zitandukanye ndetse kandi tactique ndetse kandi na tekinike nyinshi zitandukanye biganza mu bice strategique cyane. Turaza kandi kugaruka kuri idadi wa mupiganaji turebe ibiriko biragenda biboneka kubijyanye n'ingaruka ziterwa n'imirwano. Ntabwo turi buze rero kuba twagendera kure mu stari wa mbere turaba ibiri kubera kuri front line. Turaza kandi kubabwira ibijyanye na vikosi vya musada aho bitangazwa ko bari kongera abasirikare baza gutanga umusada mu bihe bice Mutama. Ni ibice bitandukanye bya Walikale cyane cyane ariko imisozi yegereye hariya Bisongo n'ahegereye imisozi yegereye Nyenze utibagiwe Sud Kivu mu byerekezo byegereye hano mu nkengero z'umujyi wa Bukavu. Turaza kandi kubabwira kurudi nyuma kwa mukakati aho bitangazwa ko ari gukorwa reprise strategique aho bivugwa ko jeshi karudi nyuma kimusuidi bira hahofu. Turazero kubibabwira uburyo ubwiramvuye biriko biragenda biboneka. Turaza kandi kurebera hamwe ibikomeje kugenda bitangazwa baduha amakuru bagira bati kuremanzwa kwa Shabahaha cya neutralisation de la cible. Turaza kubyinjiramo turebe ibiriko biragenda bivugwa bikaba rero bijyanye bikomeye na Chamborio la Vizia aho bitangazwa ko ari zambushi ziri kugenda ziterwa mu bice bitandukanye. Turazero kwinjira mu bice bitandukanye turebe biri kugenda bibera mu misozi ndetse no mu bibajya bicungamiye igisagara cya Uvira. Aho amakuru y'ingenzi avuga gute Mutama? Amakuru
amakuru y'ingenzi ni deployment zidasanzwe mu misozi yose y'ano muri Uvira. Banywanyi ziro nizo ngingo z'ingenzi zubakiwe amakuru tugiye kuramvura ku muyingamo wo kuri uyu munsi wa gatanu w'indwi kwigenekerezo rya 26 kwezi kw'icenda 2025 aho turi bureberebe buri kimwe cyose tukareba iriko biragenda biba. Turaza kandi kubabwira avugwa muri politike aho kugeza ubu bitangazwa ko hatangiye intambara ikomeye hagati hagati y'uwitwa Mboso n'uwitwa Chirumbayi, bose bashaka gusimba gukora mu minwe wahoze ari Vital Kamera wayoboraga inteko nshinga mategeko. Turaza kubyiramvura turebe ibiriko biragenda biba. Turaza kandi no kugaruka ku makuru akomeye akomeje kugenda avugwa mu makungu, turebe ibiriko biraboneka mu nama y'umuryango w'abibumbye. Turaza rero kandi kubabwira n'ibindi biriko biragenda bivugwa ku hakurya y'inyanja itukura. Abanywanyi wowe dukurikiye bwa mbere hitushyonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru akomakomeye arabana n'umutekano, politike, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Mutama makuru tuyahere mu biri kubera mu bice byo mu nkengero za Uvira kugeza ubu vyifashe gute? Ni inkengero za Uvira, ariko cyane ngiye kuvuga inkengero za Uvira mbanza kuvuga Uvira ubwayo. Yego, Uvira ni umujyi watangijwemo operasiyo zidasanzwe, operasiyo zisakasakwa ku ruhande rw'abaturage cyane nk'abanyamurenge cyangwa n'abakekwaho ubufatanye bwa hafi n'umuseneri zasarambwe cyangwa bakeka ko bafite imiryango y'abana bagiye muri zasarambwe. yego Mutama, bakomeje kubatakasaka ndetse kandi bakomeje kubatakasaka mu bice byose bitandukanye, babegera cyane bakurikirana amakuru mbere y'uko binavuga yuko hari abambuwe amatelefoni. kuziye mpamvu? Impamvu nta zindi ni ukureba historike z'amamesaje ashingiye ku bitekerezo bitandukanye bahanahana na bagenzi babo. Yego, Nyuma y'uko n'ubundi icyizere FRDC ikomeje kugira aba baturage batuye za Kazinzira, Munanira, Mwanje, Sange, Kirungu ndetse na Kitara. yego, Mbere y'uko icyo duce tugaragaramo abanyamurenge benshi. yego, FRDC ikomeje kuvuga iki rwose mu gihe twaba dukomeje kureba hasi cyangwa kureba hirya twirengagije yuko aba baturage bashobora kugira ngo n'ubutuye. yego, bishobora kutuzambana. Rero byavuga yuko kwikubitira inka zigera kuri 47 zamaze kwinjirirwa bikomeye cyane kandi bivuga yuko n'abanyakinyamwuga dore ko byakoze bikomeye yuko n'uyu mutwe wamaze kwinjira mu misozi yabo muri Uvira mu buryo bwa kinyamwuga. yego, aho yuko itoroshe muri rusange bwana munyamakuru gusa kandi ngo riri gukorwa n'igisirikare cya leta. Rero bijyana na deployment n'ubundi ziri gukorwa muri no gisozi nk'ubu ngubu Gomba, Katongo, Muheta ndetse na Kitu. yego. Ubwo rero amakuru nyumva Ndakumva nubwo araho biri kugera bigacika Mutama. nubwo imisozi ya Gomba, Katongo, Kitu ndetse na Muheta. Yego, Amakuru yimbitse kandi yeruye nuko bakaze gushyirwamo abasirikare ba Fdnb. yego. Haba wenda hari abaturage byatangiye kugenda bigiraho ingaruka bakaba bari kuva mu byabo? ngo nyuma y'uko n'ubundi hatangiye isakasakwa ku ruhande rw'abaturage batuye mu mujyi cyane cyane abo banyamurenge, bari kuvuga ko ibi bishobora gukurikirwa n'ibindi bikorwa bidasanzwe bishobora kubibasira bishingiye ku bwoko bakomokamo cyangwa uduce bavukamo. Yego, abaturage batuye za Kazinzira bamwe na bamwe batangiye kugenda bigendera gake gake, umwe, babiri, batatu, bane, batanu bagenda, ariko mu nkuru ndetse n'ubundi zebiye nuko no mujyi uruhande rwa FARDC cyane cyane ku gisirikare cy'u Burundi kwa Fdnb bikomeje gushyira igitutu gikomeye cyane kuri FARDC bababwira yuko mu gihe batawurinze bishobora kuza kuba bibi cyane. yego. Dukomeje rero n'aya makuru mbere ko n'ubundi uza gukomeza utujyana ku mirongo y'imbere y'urugamba, reka tujye kuri iyi nkuru
ivuga ko mu nteko nshingamategeko ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo umutwe w'abadepite biravugwa ko ku munsi wo kuwa kane kwigenekerezo rya 25 kwezi kw'icyenda 2025 uzandikwa mu mateka nyuma yo kwegura kwa Vital Kamerhe nyuma ko twigitutu cyinshi ubu haravugwa intambara hagati y'abagabo babiri bari bamwungirije vice president we wa mbere Jean-Claude Chumbayi na vice president wa kabiri Christophe Mboso barwanira kuyobora inteko nkuko rero biriko biragenda vyibonekeza. Umuhango wo gutangaza gusezera mu cyubahiro no gupimwa mu muhango wihererekanya bubasha wabaye kuwa kane waranzwe n'umwuka mubi. Vital Kamerhe ubu wongeye kuba umudepite usanzwe yafunguye ijambo rye yongera gushimangira ko inzego ziri hejuru y'abantu ku giti cyabo. Ati ibikorwa bya leta birakomeje, abayobozi batuwe baraza bakagenda ariko inzego ziracyahari. Jean-Claude Chilumbayi wasimbuye Kamerhe by'agateganyo yashimangiye ko akazi gakomeje n'akamaro ko gukorera hamwe nubwo inteko ikomeje kugaragaramo ubusigisigi bw'imvururu ziherutse. Yagize ati tuzakorera Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo twubahiriza amategeko kandi mu nyungu z'abaturage bacu. Intambara hagati ya Chilumbayi na Mboso kwegura kwa Kamerhe nkuko bitangazwa na media Congo.net ntibyarangiriye mu ntambara gusa z'imbere mu nteko. Jean-Claude Chilumbayi wabaye perezida w'agateganyo ari mu rugamba rukomeye rwa politike na Christophe Mboso vice president wa kabiri w'umutwe w'abadepite uzwiho kuba adacana uwakana perezida Kisekedi. Mboso afite icyifuzo cyo kwisubiza umwanya wa perezida w'inteko kandi buri ruhande rugakora uburyo bwose bushoboka kugira ngo rugumane rugere ku ntego. Ejo hazaza n'ibiro by'inteko nshingamategeko biravugwa ko hasa nkaho hashingiye kuri ya ntambara ikaze aho kwizera ubudahemuka inzozi n'imibanire ya politike barimo kunyuramo ngo nubwo umwuka mubi usa nkaho wagabanyutse nyuma yo kugenda kwa Vital Kamerhe. Intambara yo kugenzura presidence ikomeje gukaza umurego. Iherezo ry'iyi bakaba rero bamwe bavuga ko ari intambara ikomeye nkuko rero bivugwa kugenda kwa Vital Kamerhe byafunze ishyiga ariko bifungura ikindi cyiciro cyo kwiyubaka kwa politiki. Imihango yererekanya bubasha yerekanye ko nubwo hari ibikomeye n'ubuhemu Repubulika ikomeje. Kamerhe yongeye kuba umudepite usanzwe agumana ubudahangarwa ariko uruhare rwe mu byemezo by'inteko nshingamategeko ubu ni ruto. Ubu abaturage bahanze amaso Chilumbayi na Mboso aho guhatanira kuyobora inteko nshingamategeko kwabo kuzaba kimwe mu bice bizakurikiranwa hafi mu mateka ya vuba mu nteko nshingamategeko kubera ko buri wese agaragaza ko ari we wayobora bikagenda neza. Ngaho nguko rero mutama tujyane ku yindi act tubwire biriko biragenda bigaragara. Abandi bari ishunga basa naho bakoreyeho uruziga. Yego ubwo ruziga rero rwakozwe ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC nirwo rwaje gutuma n'ubundi ruhande rwa FARDC ku ruhande Fdnb gisirikare cy'Uburundi mu makuru nkomeje kugenda mpabwa. Yego bagerageje kohereza abazarendo imbere, abo bazarendo baranga ariko yuko ibyo barimo babizi ndetse kandi barera bakizi. Yego binjira neza cyane muri ya mashyamba ya Zaburinga n'ahitwa za Mukongo n'ahitwa mu bitekerezo bigana za Byungu. Rero aho muri ayo mashyamba niho habereye ikintu. Yego n'indege zari zihetse abasirikare z'akazuguzugu zamanukagamo abakomando ba Fdnb ndetse kandi na FARDC. Ubwo birumvikana ko ari ibyo izo ndege zazaga muri ibyo bice ziturutse Mutama. Izo ndege zazaga ziturutse ahitwa Bunyambuzi no mu misozi ya za Kasuka. Yego iyo misozi za Kasuka cyangwa se za Kembe. Yego misozi strategique kuko muri nacyo cyatumye ya confidence cyangwa se imbaraga zo gukomeza kuko n'ubundi bakomeza bakina ubundi aho abantu bari kwari bateze turasa naho turi ku misozi. Yego uyu mutwe wari ufite abasirikare ha mu misozi yegereza Mayuwano, ufite abasirikare mu misozi yegereza Mutengi, ariko muri iyi misozi ya Mutengi na Kamba firiya mihanda y'International gatatu ni imihanda
ubona yuko umuntu uri muri iriya misozi yegereye za Kembe ndetse na za Unyampuri abareba neza cyane muri ibyo bibaya, nicyo rero cyanatumye ku ruhande n'ubundi bw'ineza saranga bivuga yuko bashobora kuba banatakaje urwego ruri hejuru. Yego. Reka rero Mutama duhite dukomereza n'ubundi kuri iyi page tubwira abadukurikiye ko AFC yahamije ko ishaka kubohora Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ubwo urakomeza tujyana no ku zindi akisi tubwira ibiriko biragenda vyibonekeza. Umuyobozi mukuru w'ihuriro rirwanya ubutegetsi bwa leta Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo Corneille Nangaa yatangaje ko bafite inshingano yo kubohora igihugu, abatuye mu duce babohoye bakazagerwaho n'imiyoborere myiza. Yabigarutseho ubwo yasozaga amahugurwa agamije kongerera abakozi ubushobozi ku igenekerezo rya 23 kwezi kw'icenda 2025. Nangaa yavuze ko impinduramatwara bari gukora ikubiyemo impinduka zikomeye. Ibice twabohoye bigomba kugerwaho n'imiyoborere ntangarugero, niko yagize. Akomeza agira ati akazi kacu ni ukubohora Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, by'umwihariko abaturage ba Kongo basubizwa agaciro. Yashimangiye ko impinduramatwara ikenewe cyane cyane ko guverinoma ya Kinshasa yananiwe kuyobora igihugu, iheza abanyekongo bamwe abandi irabihakana. Nangaa yavuze ko ubutegetsi buyobora Repubulika ya Demokarasi ya Kongo butemewe n'amategeko kuko Perezida Tshisekedi atatowe, bityo ko nta nzego z'ubutegetsi ziriho i Kinshasa. Yavuze ko amezi 9 AFC maze iyobora Goma na Bukavu byereketse abanyekongo ko bashobora gukora impinduka nziza. Nangaa yijeje abo mu bice bitandukanye bitarabohorwa ati turaje mutegereze turi mu nzira. Akaba rero yatangaje amagambo mu gihe urugamba rukomeye kandi rukomeje kugenda rugaragara mu bindi bice, aho rero benshi bavuga ko bikomeje kugenda bigaragara bishobora kuza kuvamo akaga ndetse n'ibyago bikomeye mu gihe atagira igikorwa. Mutama rero ngayo nguko ni bizatangajwe n'uyu munyapolitike agaragaza ko biteguye urugamba kandi bakomeje gahunda zo kurwana. Ragira ngo tujyane ku zindi aksi naho tubwire ibiriko biragenda vyibonekeza. Ku zindi urugamba rero ahangaha ndagira ngo tunyarukire muri studi Kivu, twibande ku misozi ya za Kivu ndetse na za Warungu. Yego. Ibitwaro bya Nyamugigima, ibitwaro Karundura. Yego. Bikomeje kugenda bigaragara mu misozi ya Warungu kandi n'imisozi ya Kivu. Yego. Imisozi ya Warungu uburundi buvuga yuko bushaka kuyihinda mu rwego rwo gufata ku busugire bw'igihugu cyabo ngo baburinde. Yego. Ari nyuma yuko intebe za Farambe zatangaje yuko ibitero biri ku leta y'intwaro ziri guturuka bagomba kuzajyayo bakazihagarika. Yego. Ni cyane yuko ariyo mpamvu igisirikare cy'u Burundi aka kanya kiri kuvugana. Yego. Biri kuvugwa yuko yamaze kugita abasirikare mu misozi ya Ngoma. Yego. Kugita abasirikare mu misozi yegereye ahitwa Ngweshe, ariko wakanye cyane n'ubwo mu misozi ya Ngoma ari hafi y'International kabiri mu byerekezo hafi za Kashongerwe. Yego. Uko Kashongerwe imaze ifite mu maboko n'intare za Farambe. Yego. Birumvikana yuko ibyo bintu biri buze gukomera cyane kandi birumvikana yuko ibyo bintu biri buze guhindura ukurikije ibintu bikomeje kugenda bigaragara. Yego. Ukurikije uburyo ibintu bihagaze aka kanya. Yego. Uruhande rw'igisirikare cya Politique. Yego. Bazanye abasirikare nduba, ariko cyane cyane ku ruhande rw'abasirikare b'Abarundi. Yego. Gahunda bafite ngo yo kugaba ibitero muri iriya misozi yegereye ahitwa muri iriya misozi yegereye za Kakuku ndetse n'ahitwa za Kamongo n'utundi za Sarambwe bivuga yuko zifite abasirikare muri ariya mashyamba. Yego. Aha kandi noneho operasiyo ziri kuba muri bino bice biravugwa noneho yuko hatangizwe na operasiyo hagati mu baturage batuye muri bino bice bya hano muri Minembwe, aho ngo hatangizwe gusakwasakwa ku ruhande cyangwa se guperereza amakuru ku baturage batuye bino bice kugira ngo bamenye se ninde ucundikiye umusirikare w'intare za Sarambwe cyangwa se ni uwuhe mubyeyi ufite umusirikare w'intare za Sarambwe cyangwa ubarizwa muri twirwano. Bikavuga yuko bamwe mu basirikare bavuka muri ibi bice bagiye bagaruka n'ubundi bakaza mu bice by'iwabo
bagakomeza kwatengerera ari abasore cyangwa ari inkumi ariko n'ubundi operasiyo zo kurwanya amafaranga bakizifite. Niyo mpamvu rero bivuga yuko izi operasiyo zatangijwe abarundi bose begereza abasirikare muri biriya bice byegereza Warungu ndetse n'ahitwa za Sibatwa, Kakomba, Katembo ndetse n'ahitwa za Murungu. Biravuga yuko bakuyemo bamwe mu basirikare b'abazirika n'ubundi bavuka muri biriya bice boherejwe muri hafi ya za Kakuku ya kabiri ndetse n'ahitwa za Kamungu. Reka dukomeze page y'amakuru yacu tujye kubiri ko biragenda bitangazwa kuri MONUSCO. Ubwo turagaruka n'ubundi tujya ku yindi aksi ugenda utubwira ibijyanye n'imirwano bikomeje kugenda vyibonekeza. Ni umuyobozi wungirije w'ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ubutumwa bwiswe MONUSCO, Viviane Van de Pierre, yemeza ko inzira ya politiki ariyo yonyine izakemura intambara imaze imyaka myinshi mu buseruko bwa leta iharanira intwaro rusange ya Kongo. Ibi yabigarutse kuwa gatatu ku igenekerezo rya 27 ukwezi kw'icenda 2025 ubwo yasozaga uruzinduko rw'iminsi 3 yagiriye i Beni mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Viviane yavuze ko intambara atari umuti w'ikibazo, agaragaza ko hari izindi nzira zakoreshwa. Yagize ati intambara si igisubizo mu gihugu na kimwe ku isi, hari ubundi buryo burimo inzira z'ubuhuza. Ibyo bisaba igihe kuko ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Kongo kiragoye cyane kuko hari amateka menshi akomoka ku ya nyuma y'ubukoloni. Abantu benshi barababaye, abagore barababaye, abana barababaye kandi nabere. Viviane asanga amahoro yo mu burasirazuba bwa Kongo yaboneka binyuze mu nzira ya politike kandi ari nayo Loni na MONUSCO bashyigikiye nubwo atari byo biyoboye ibiganiro. Ati ntabwo ari twe tuyoboye iyo nzira, ahubwo ni Qatar, umuryango wa Afurika yunze ubumwe na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Turayishyigikiye kandi twiteguye gufasha leta gushaka igisubizo kuri iki kibazo kimaze imyaka. Nyuma yo kuva Beni muri Kivu y'Amajyaruguru, umuyobozi azerekeza i Bunia ni muri turi mu ruzinduko rw'iminsi 3 muri iyo ntara. Kaba maze imyaka myinshi hangayikishijwe bikomeye n'ibikorwa by'ubugizi bwa nabi bigaragara muri ibi bice. Kuri ubu biravuga ko akomeje urugendo rwo kugira ngo ibintu bikomeje kugenda bijya mu buryo, nubwo kugeza ngo bitangazwa ko deployment y'abasirikare n'ibikoresho irakomeje, ibigaragaza ko urugamba rugomba kwitegurwa, ibigaragaza ko ibintu bitameze neza. Mutamaro ndagira ngo n'ubundi duhite tubihuza, tubwire ibice kuri ubu biri gukorwamo deployment, tubwire ibiri kujyanwayo ndetse n'igihe byatangiriye. Aha rero ibice bikomeye gukorwamo deployment bwana munyamakuru. Yego. Yahitwa za Murembe twari turi n'ubundi Minembwe gahanda tangira ku bice intare za Sarambwe zirimo. Yego. Ni imisozi ahitwa Butezi, ahitwa za Kabugi n'ahitwa za Wangoyi, mu misozi ya za Burunga, Matare n'ahitwa za Nyabantu. Yego. Nyabantu ngira ngo urabizi yuko aka kantu nakumura bagomba kukamenya, ni agace gatuwe n'abantu benshi bakungaye ku butunzi bw'ubworozi. Yego. Ahantu rero niho cyane neza Sarambwe za deployinze abasirikare ndetse kandi no muri iriya misozi yegereye ahitwa Sakasingisi n'ahitwa za Kisasa, hafi ya misozi n'ubundi igenda kwegera mu byerekezo bitari za hafi neza cyane ku nkengero z'Amajyaruguru. Yego. Aha rero ku ruhande bwana munyamakuru w'igisirikare cy'u Burundi ni hafi y'ikiyaga cya Tanganyika bwana munyamakuru. Yego. Mu misozi yegereye ahitwa za Kigongo, Makabora, Kasekesi, Swima, Mwezi ndetse n'ahitwa Useni, Pavimvira, Kiriba na Rumingo. Yego. Ariko mu misozi ya za Kavimvira hafi y'imihanda za rute nationali 5 hafi mu cyerekezo kigana mu muhanda RP 1502. Yego. Neza iriya muhanda wa Gatumba werekeza mu byerekezo bigana hari Bujumbura mu majyaruguru y'ikiyaga cya Tanganyika. Yego. Aho rwose amakuru dufite nuko hari kuzanwa abasirikare b'abarundi cyane, kuko abarundi bari kuvuga bati nta musirikare wa FARDC hano hantu twashaka, kuko FARDC kurinda umujyi wa Uvira, kurinda Kazimvira, kurinda Kawezi, kurinda Muheta, kurinda
imisozi ya Kigongo Useni tayari cyangwa se igare kutugambanira. Bwana munyamakuru nuko ibintu bihagaze urana yuko bitoroshye na gatoya. Reka duhite dukomereza mu makuru akomeye ari kuvugwa muri politiki Kinshasa, aho ku munsi w'ejo kuwa gatatu ku igenekerezo rya 24 ukwezi kw'icyenda 2025 umunyamabanga mukuru w'ihuriro riri ku butegetsi Union Sacrée de la Nation yashyize ahagaragara urutonde rw'abadepite 73 ku rwego rw'igihugu batarashyira umukono ku cyifuzo cyo kuvugurura ubudahemuka bwabo kuri Perezida Felix Antoine Tshisekedi, Perezida wa Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, akaba n'umuyobozi mukuru w'iri huriro rifite ubwiganze ku butegetsi. Aba badepite barimo n'abakada ba UDPS nka Augustin Kabuya umunyamabanga mukuru w'ishyaka na Amis Makutamo perezida w'urugaga rw'urubyiruko, harimo kandi abahoze mu ihuriro FCC rya Joseph Kabila nka Geneve Inagosi na Mende Omalanga ndetse na Casper Mbindure uzwiho kugira uruhare mu gutembagaza ibiro vya Vital Kamere. Professeur André Mbata Mangu babujijwe inyuma yo kongera Yesuen yibukije ko umuntu udashobora kuba mu ihuriro Union Sacrée de la Nation kandi ntabe umwizerwa ku muyobozi mukuru wa politike Son Excellence Tshisekedi Chirombo ari ibintu bitagaragara neza. Itangazwa ry'ibi bintu ryongeye kubyutsa impaka ku bijyanye na discipline n'ubufatanye mu ihuriro ry'imitwe ya politike iri ku ruhande rwa perezida, nk'uko iyi nkuru dukesha urubuga seti ibivuga. Mutama rero ngayo nguko navugwa muri politike, komeza n'ubundi tujyane ku mirongo y'imbere y'urugambo gende twapodatinga. Nuvango rero mu zindi updates zihari cyane. Yego. Nyuma yuko n'ubundi FRDC nyuma yuko igisirikare cy'u Burundi narindi kukubwira ko cyaje kurinda abasirikare muri ibyo bice bitandukanye twagiye tugarukaho. Yego. Za Kiriba ndetse n'itwa za Runingo. Ubu nyuma yuko n'ubundi neza zatarambwe zibonye yuko FRDC gahunda ifite ari yo gukomeza iriya misozi ya za Ruberuzi n'itwa za Kakamba izamuka Manyora. Yego. Ubu intare zatarambwe nazo zamaze gushyira abasirikare b'intarumikwa ngo b'abakomando mu misozi yegereye Kamanyora, Bugarama, Mukanza ndetse no mu misozi yegereye ahandi intare zatarambwe. Yego. Igihe bari mu bice barimo bya Walikale cyangwa se Masisi. Yego. Ni nyuma y'uko uyu mutwe ku munsi w'ejo n'ubwo aya makuru tutayavuzeho. Yego. Wakoze agace kitwa Butoroko kari hagati ya Ikobo ndetse kandi kakaba kegereye gufatwa no gukumbirwa. Bivuga yuko aka gace kari strategique cyane se kafunze n'amayira ya FRDC kuba yava muri misozi yo gukumbirwa ijya igitero muri misozi ya Victoria mu burengerazuba cyangwa mu burasirazuba. Yego. Igoranye cyane bikavugwa yuko uyu mutwe bikemezwa n'abari hafi yuko uyu mutwe ukimara kugera muri ibi bice wahise wubaka ikintu cy'ikoranabuhanga rya santire n'ikoranabuhanga rishinzwe kurwanya ibi bitero bikoreshwa n'indege z'intambara, kuko n'ubundi ya misozi zafatwa no gukumbirwa FRDC. Yego. Yari ifite intego yo kuyikoresha ihagurutse ziriya ndege ziri mu bwoko bwa Sukhoi ndetse na drone. Biza kuba ikibazo gikomeye cyane rero, aho nakubwiza ukuri yuko ubu uyu mutwe wamaze gufunga ariya mayira ufasha agace uduce dutandukanye dutangatanze batora gukumbirwa. Ariko nubwo uyu mutwe wabikoze, yego, bikavuga yuko iya misozi yegereye idafite abasirikare bose kuri uno mutwe, iki gisirikare gishobora gukoresha uriya muhanda RT 1005 uva mu byerekezo bya Peti na Burayi umanuka yitwa za Marimo. Yego. Bikaba byavamo n'indaro yo gufatira imisozi ya Karembe yegereye umusozi wa Mweso, kuko n'ubundi FRDC ikanavuga yuko ishobora kuba yarabikoze mu buryo bwa tactique zitandukanye kugira ngo uyu mutwe wawushuke werekeze muri misozi ya Ikobo, Karembe hasigaye abasirikare bakeya, kuko Walikale ibona yuko uno mutwe ufitemo abasirikare bakeya. Nk'uko amakuru ari guturuka ndani kwa ndani akomeze kugenda kwigiraho. Ku Burundi ruhande kugeza ubu impinduka zahise zikorwa n'izihe? Kurundi ruhande rero impinduka zabaye ku rugamba mu makuru yimbitse kandi yizewe. Yego. Ubu ngubu ku rugamba uko ibintu bihagaze. Yego.
biragaragara yuko uruhande rwa Politique rwo ruracyatimura ruvuga yuko iriya misozi ya muri Walikale by'umwihariko fatwa no gukumbirwa by'umwihariko iriya misozi tutuye na marimo kuri iriya mihanda y'utunasinari kabiri y'utunasinari gatatu uva mu byerekezo byahariya muri za Pinga umanuka hasi ubwo werekeza Karembe. Biragaragara ko Politique amaze kwazana abasirikare imisozi yegereye za Mitusenge n'imisozi yegereye Taweza hose Politique yazanye abasirikare kuri iyo mihanda y'utunasinari 530. Yego. Ariko nubwo igisirikare cya Politique bwari umunyamakuru cyakoze ibi ngibi, hari amakuru bifite aka kanya. Yego. Yuko imisozi yegereye Nyenzira, imisozi yegereye Mubanda, imisozi yegereye Namiyanda, iyi misozi yose uyu mutwe nawo umaze kwishyitamo abasirikare ndetse kandi n'intwaro nyinshi. Bikavuga yuko intambara iri muri ibi bice ni intambara iri kuba mu buryo bw'ikoranabuhanga butandukanye, no kuba buri ruhande rwakora advance rukoresheje intwaro byaba mu buryo bw'imbunda cyangwa no mu bundi butandukanye. Yego. Kuko FRDC ku mirongo y'imbere ku rugamba ntabwo iri kurwana n'umutwe w'intare zasorambwe. Yego. Urajya kubona ukajya kumva uti hari agatero tumusangazwe na FRDC abakoresheje drone cyangwa bakoresheje helicopter cyangwa kajugujugu. Hari igitero cyabaye bakoresheje Sukhoi 25 byabaye kugira ngo bazanyangira bizi impamvu FRDC yagabye igitero Nyangi. Yari Nyangi hategurwaga operasiyo ku ruhande rw'intare zasorambwe ari gutegurwa abasirikare b'abakomando bagiye kwerekeza za Walikale ndetse no mu yindi misozi itandukanye. Yego. Mwana munyamakuru kuva aka kanya igihari ku mpande zose byari ku ruhande rw'intare zasorambwe byari ku ruhande rw'igisirikare cya Politique. Biragaragara yuko buri ruhande rw'ikiga uburyo bwo kurwana ariko butandukanye n'ubwa mbere. FRDC yo ikibanda gukoresha intwaro ziganjemo indege z'intambara kuruta gukoresha zino mbunda ntoya ku mirongo y'imibiri ku rugamba. Izo ndege z'intambara Mutama haba hari icyo ziri guhindura ku mirongo y'imbere y'urugamba kugeza amagingo aya? Izi ndege z'intambara rero nta kintu ziri guhindura kuko n'ubundi nk'ubu ngubu harabarwa imibare y'abasivile bapfiriye hano mu misozi ya Nyange kuko Politique iretse kurasa ikoresheje zino drone ndetse na ikoresheje Sukhoi 25. Yego. Harabarwa yuko operasiyo uburyo bari bayiteguye ndetse kandi bashaka kurasa ku birindiro by'aho umutwe neza turangwa naho hateguraga operasiyo yo kwerekeza mu gice Walikale. Yego. Birabarwa na ndetse kandi biremezwa yuko 5% bigeze bagera ku ntego yabo, ahubwo iki gitero cyagize uruhare mu kwica abasivili benshi cyane kuruta intego yari bafite yo kurasa ahantu umutwe wa 23 waruherereye. Naho kubirebana naho izo ndege zihagurukira Mutama, mu makuru muronka izo ndege zihagurukira he? Cyane amakuru ashingiye ku butasi zikomeje guhabwa ari guturuka mu gisirikare cya Politique. Yego. Amakuru ashingiye ku butasi rwose bwimbitse kandi bweruye. Yego. Uruhande rwa Politique ibitero by'indege bari kugaba byinshi biri guturuka muri iriya misozi ya Walikale. Bwana munyamakuru uranyumva? Ndakumva. Rubango ibi bitero biraturuka muri iriya misozi ya Mitusenge nayo ndi kuvuga. Yego. Iriya misozi ya za Karimbarimba, iriya misozi ya za Taweza, iriya misozi ya Bushongore. Yego. Iyo misozi niyo hariya za Mitusenge niyo harunze izo drone ziri mu bwoko bwa ACTU BUJUMBURA. Yego. Ziza kurasa ku ruhande rw'intare zasorambwe, ariko bikavuga yuko nubwo izi drone ndetse n'izi ndege z'intambara ziri gukora muri ibyo bice bya hano y'intare zasorambwe ziri bakanabarasaho rimwe na rimwe. Bikavuga yuko uburyo bw'imikoreshereze yazo bitumvikanwaho n'abasirikare ku ruhande rwa Politique kuko amakuru ashingiye ku butasi yakomeje guhabwa. Yego. Bivugwa yuko uruhande rwa Politique hajemo urunturuntu mu buryo bwo gukoresha zino drone cyane dore yuko byimuriwe cyangwa se byahawe abacaca babiri ndetse kandi bigahabwa abacaca bakomoka muri Amerika Amajyepfo, Abanyakolombiya n'Abanyaargentine. Yego. Bikavuga yuko rero bwana munyamakuru ibintu biri buze gutera ikibazo kuko mu gihe n'ubundi drone ziri gukoresha mu gihe indege ziri gukoreshwa ariko impande zose bikaba bigaragara yuko zitari kubyumvikanaho. N'ubundi nta mutara biri buze gutera ahubwo biraza gutera amakimbirane y'igihe kitari gitoya nk'uko amakuru ari guturuka hagati ndani kwa ndani akomeje kugera kugeraho. Yego, reka dukomeze page y'amakuru yacu ubwo uragaruka tujya no mu miremugano tureba
biri kugenda vyibonekeza. Yego nta kibazo bwana munyamakuru. Hari ku cyumweru ku igenekerezo rya 21 mu kwezi kw'icyenda 2025 mu gitondo cya kare nibwo abaturage bo mu kagari kitwa Rukoma kare hagati yitwa Kikamata ya mbere n'ayitwa Ruhenje muri groupement ya Rubereki mu territoire ya Walikale mu ntara Kivu y'Amajyaruguru basanzwe n'agatsiko kabitwaje intwaro mu rwego rw'abazarendo. Amakuru ari guturuka ahabereye ibi byago aravuga ko uyu mutwe winjiye mu mudugudu nta kurasana cyangwa kwerekana imbaraga zidasanzwe, ariko ugasahura ibintu byose abaturage bari bafite. Nkuko abatanga abahamya babivuga, abateye bageze yitwa Rukoma mu masaha ya mu gitondo, abaturage batangira kwitegura kujya mu nsengero. Abaturage bavuga ko aba basahuzi bari bitwaje imbunda n'intwaro gakondo, ariko batarinze kurasa cyangwa gukora urusaku. Bakaba rero barasatse inzu ku yindi, bakura ibyo kurya muri izi nzu ndetse n'amafaranga n'imyambaro n'ibikoresho by'ingenzi by'abaturage. Umwe mu baturage wahunze ubwo yasahurwaga yagize ati, bageze mu rugo rwanjye badusaba ibisubizo, baradukangisha imbunda, nyuma bafata ibitanda, amatungo ndetse n'amasaka twari dushyize mu bubiko. Nta muntu barashe, ariko abatwaye byose byari bihari. Abari bari mu nzu berekeza i Walikale banyuze mu gace kitwa Rukoma muri iyo saha nabo baguye mu maboko y'aba basahuzi. Amakuru atangwa n'abaturage avuga ko imodoka zitwara ibicuruzwa ndetse n'abamotari bari batwaye ibiribwa n'ibikoresho bivigoma bigana i Walikale bose basahuwe. Kuri ubu bakaba barambuye ibyo bari bafite. Umwe mu bayobozi b'amakoperative y'abamotari yagize ati, ibintu byatugizeho ingaruka zikomeye, bamwe babatwariye abaturage ibicuruzwa byabo bahuye n'ibyago none basigaye bari kubirihishwa. Kuri ubu dufite ubwoba bukomeye. Amakuru yemezwa n'abayobozi bo muri aka gace aravuga ko abarwanyi bashobora kuba barakoze ibingibi nabo muri MAC cyangwa se Mouvement d'Action pour le Changement, ni mutwe ukorera mu duce twa Walikale na Masisi. Uyu mutwe kandi ukaba ukorana hamwe n'uwitwa Uhuru, APCRS, NDCR, Raila Kajogomboa ndetse na mama 23. Ni imitwe ikomeje kugenda ishinjwa kuba yaragize uruhare rukomeye muri ibi bikorwa. Mutama rero wakomeza utubwira n'ibindi. Bwana munyamakuru rero ngira ngo Allo? Uri kumva bwana munyamakuru? Ndakumva. Ndagira ngo tugaruke mu misozi aho uvira gatoya. Yego. Umenye ko situasiyo ihagaze. Yego, ihagaze ite kugeza ubu? Uvira akaganya uruhande rw'igisirikare cy'u Burundi. Yego. Ndagira ngo tukibangaho cyane kuruta iyindi misozi. Yego. Ashingiye ku butasi bw'uruhande rw'urwego rwa Somiyate ndetse na Amiri rwa Politique. Yego. Cyangwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Bari guturuka muri izi nzego za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Yego. Bari guhereza amakuru abakereza cyangwa mama 23 kiri gutegurwa ku ruhande rw'umutwe mama 20 kanavuga yuko ariyo mpamvu hari agace kamwe na kamwe ujya kumva bonde badrogoshe cyangwa se uruhande rw'ineza umuntu wenda warungu mu gace kamwe cyawo ashongera cyangwa se Hollande. Yego. Bikavuga yuko ibi byose FDC iri kubishinja ngo abasirikare b'Abarundi ku mirongo mbere ku rugamba yuko ari bari kugambana FDC, ariko Abarundi bakavuga yuko imbaraga bazanye ndetse kandi na mission bafite hano muri Uvira mu misozi ya Kazingira, Kawesi n'ahandi hatandukanye. Yego. Badafite gahunda yo kuba bagambanira igisirikare cya FDC kuko bivuga yuko iriya misozi bafite Karungu, Heta, imisozi ya Gomba, Katongo, Shenge na Munamira. Yego. Iyi misozi uruhande rw'igisirikare cya FDN bari cyo gisirikare cy'u Burundi basabye yuko aribo bagomba kurinda abasirikare ba FARDC bakabareka, ariko bikavuga yuko FARDC yanze imisozi kwiyegurira mu gisirikare cya FDN. FDN rero ikavuga yuko kuba baka n'agace cyangwa se bakicira runaka kugira ngo babikonsere bakatsinda aribyo biteza amakimbirane hagati ku ruhande rwabo na FARDC, kuko ngo abasirikare ba FARDC FDN bikomeje kubashinja yuko badashoboye.
Yego Mutama, reka dukomeze n'andi makuru tubwira abadukurikiye ibijyanye nuko Perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo Son Excellence Felix Antoine Tshisekedi yavuze ko Donald Trump narangiza ikibazo cy'umutekano muke kimaze imyaka irenga 30 mu burasirazuba bw'iki gihugu azaba uwa mbere mu bashyigikiye ko ahabwa igihembo cy'abaharaniye amahoro kizwi nka Prix Nobel. Iyi ni ingingo Tshisekedi yagarutseho ku munsi w'ejo kuwa mbere ku igenekerezo rya 22 ukwezi kw'icyenda 2025 i New York, aho yitabiriye inteko rusange y'umuryango w'abibumbye. Yavuze ko ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo kimaze imyaka irenga 30 kandi abayoboye Amerika batandukanye bananiwe kukirangiza. Yagize ati iyi ntambara imaze imyaka irenga 30 ndetse abaperezida bane ba Amerika bakinjiyemo ariko bananirwa kugarura amahoro. Uyu munsi Perezida Donald Trump nakirangiza nzaba wa mbere uzatora ko ahabwa Prix Nobel. Mu kwezi kwa Kamena 2025 nibwo Perezida Tshisekedi nabwo yari yavuze ko Trump narangize iyi ntambara akwiriye igihembo cya Nobel. Kuba Perezida Trump akwiriye igihembo cya Nobel mu gihe yarangiza iyi ntambara ni ingingo yanashimangiwe na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda Ambasaderi Nduhungirehe muri Nyakanga 2025. Nduhungire yavuze ko umuntu ubashije gutuma ikibazo cy'umutekano muke kiri mu burasirazuba bwa Kongo kibonerwa umuti akwiriye igihembo cya Nobel kuko akemuye ikibazo cyari kimaze imyaka irenga 30. Yagize ati amakimbirane yo mu buseruko bwa Kongo niyo amaze imyaka myinshi ku mugabane, amaze imyaka hafi 30. Hari umutwe wigize urare muri jenoside yakorewe abatutsi maze igihe kinini cyose wungabanya igihugu cyacu. Rero umuntu wese harimo na Donald Trump ushobora gutuma amakimbirane arangira akwiye Prix Nobel. Mutama, wakomeza utubwira n'andi makuru. Bwana munyamakuru, rero ahangaha ngewe ndibanda cyane ku ruhande rwa biriya bice byariya muri Bukavu. Yego. Ni ibice bya Bukavu aka kanya navuga yuko biri muri zone. Ushingiye kuki? Kuko impamvu Bukavu no kubona harimo umutekano umutekano zaturambwe ukabona urinzwe mu mujyi wa Bukavu. Yego. Igice ubugambanyi bukorwa ku ruhande rwa FDNB kandi gutegura bikomeye ku ruhande rwa Fdnb cyangwa igisirikare cy'u Burundi. Yego. Intumbero bafite urabona ko ari gutekereza Bukavu. Ni Bukavu kandi iri gutekerezwa ku ruhande rw'intare zaturambwe bafite gukura abasirikare bakabohereza muri ya misozi yahariya muri Sudi Kivu cyangwa se ya misozi ya Uvira. Kuba rero Bukavu uruhande rwose ruri kwitekerezaho by'abari kuruta gutunga umutekano, by'abari kurutaka kurwanya umwanzi cyangwa mu buryo bumwe cyangwa ubundi, biragaragara yuko mu minsi iri imbere dushobora kubona izuba rirashe cyangwa se umuriro watse mu nkengero z'uyu mujyi wa Bukavu. Yego. Kuko biravuga yuko iriya misozi ya za Warungu iriya misozi yegereye za Kabare, imisozi yegereye hano za Runingo, iriya misozi yegereye za Karehe, biravuga yuko icyitwa Wazalendo zikirimo, aba FDL barahari. Biravuga yuko rero mu gihe haba habayeho kurangara umujyi wa Bukavu dushobora kubonamo ibibazo cyangwa isanganya tutigeze tubona igihe cyose. Mutama, reka tugushimire cyane dusoreze ngaha. Yego, murakoze cyane kandi Imana ikomeze ibaho umugisha bwana munyamakuru. Namwe banywanyi mudateba kubana natwe ngaha kuri Mbonesha Kure imwe rudende bashyikiriza amakuru atosoye abarabana n'umutekano, Politique, ububanyi n'amakungu ndetse n'ubuzima bwa munsi bw'abanyagihugu. Reka tubashimire cyane kandi wowe dukurikiye bwa mbere hita ufyonda sabone ntuzongere gucika ukundi n'amakuru ndetse n'ibiganiro tubashyikiriza ngaha. Hasta la vista.